sizlerle de jelibon ve su kuşu oynayacağız. Çok heyecanlı çünkü jelibonlar gerçekten çok güzeller. Dış ses sendeyiz. İlk challenge'ımız taş kağıt makas arkadaşlar. Challenge'ı kazanan mı seçiyor kutuyu da sen? Evet. Süper, tamam. Ben bunda çok iyiyim. Çok iyidir, şimdi göreceğiz arkadaşlar. Hadi. Taş, kağıt, makas. Her zaman makas yapıyorum. Mert kutuyu seçebilirsin. Seç kutuyu, hadi seç. Öyle hep gözü bende ya, hep gözü arkadaşlar bende. Al kutumu ya. Hadi 3, 2, 1. İşte bu. İnanmıyorum. Ben kazanmıştım ama. Arkadaşlar, jelibonun devasalığına bakar mısınız? Bu nasıl bir şey ya? Plastik. Plastik yiyemeyecek. Ben hemen şöyle bir kıta almak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bugünkü jelibonlarımız devasa arkadaşlar. Hem devasa hem de çok güzel. Benimki de şeymiş. Hem seçtim de yiyemiyor. Oley. İkinci etapta devam ediyoruz arkadaşlar. Muzum çok güzeldi gerçekten. Benim muzum da gerçekten plastikti. Challenge'ınızı söylüyorum arkadaşlar. Evet. Ama dikkatli dinleyin. Tamam. Dinliyor musunuz beni? Dinliyoruz. Hazır mısınız? Hazır. İlk saniyede sol kulaklıktan kazanır. Tuttum. Ben de tuttum. Ya. Hanginiz tuttu? Ya. Benim ben sol elim tuttum. Tamam. Zaten ben elendim. Dila sen kazandın. Ben. Arkadaşlar çok dikkatliyimdir. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Ben solarım. Ben de yapacak bir şey yok. Ben de sağlam yani. Arkadaşlar ben her zaman kutuma güvenirim. Kendi kutum diyorum. 3, 2, 1. Ya kendi kutuma güvenmiyorum. Kendi kutum. Ay çok güzel çilek çıktı. Koş. Ay içine Yes, düştü. evet. Hemen ısır bakalım güzel miymiş. Bu da çok güzel kokuyor ama güzel Çilekli. mi? Arkadaşlarımıza göstersene bak. Ay dur oraya gitme o kadar gitme. Çok güzel. Çok güzel. Böyle bir Çok jelibon büyük, görmedim. devasa. Çileğin böyle devasası normalde küçük oluyor arkadaşlar. Mert Çok beğendi güzel. de. Arkadaşlar sürekli diyor bırak Beğendi artık bir bırak şey. sonra yersin videodan sonra. Hala yiyor ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırız da ses. Challenge'ınız geliyor ama ne için yarışıyorsunuz biliyor musunuz? Ne için? Devasa bir jelibon için. Ben istiyorum ben istiyorum. O zaman beni çok iyi dinlemeniz lazım. Dinliyoruz da ses söyle. Bana ilk 6 harfli bir kelime söyleyen kazanır. Armut. Kalemci. Dilakent. Kalemci. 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 Hayır 7 harf. Mert. Yiğit. Nope. 6. Minecraft. Dilacı. Dilacı diye bir kelime yok. Dur. Kiracı. Evet. Kazanan Dila. Dur. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Şansını bil. Çünkü tamam şansı bilmiyorum ama çünkü ben jelibon kraliçesiyim arkadaşlar. İçime doğuyor sanki. Hemen seçiyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi kutum diyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir çekimserlik var. Böyle bir çekiyorum. Hadi bakalım. 3. Bak büyük dedim. Büyük çıkmazsa da siz bu. Açın bakalım kutuları. 2, 1. Ya. Arkadaşlar. Bu ne? İnanamıyorum. Bu nasıl bir jelibon? Mert tutsana ucunu. Ondan büyük. Arkadaşlar bakar mısınız? Ben Boyumuzdan büyük. dış ses gerçekten kocamanmış. Hangi tarafından başlasam biliyor musun? Devasa jelibon. Bu taraftan mükemmel. Ya arkadaşlar jelibonlar o kadar devasa ki çok hoşuma kadar gidiyor ve falan challenge'a devam etmek istiyorum. Hadi dış ses. Yeni challenge'ınız geliyor. Hadi Şimdi abi. size bir harf vereceğim ve bununla bir hayvan söylemeniz gerekecek. İlk söyleyen kazanır. Fakat Tamam. 3 el oynayacağız bunu. 3 el kazanan mı kazanacak? Evet. Tamam hazırız. İlk harfiniz I. Istakoz. Aynı anda. O zaman bu sayılmaz. Eşit, sayılmaz. eşit Tamam. oldu. Evet. Z. Zaten. Ben. İlk Mert söyledi sana. Hayır ya tamam 1-0. 1-0. Tamam devam ediyoruz. İkinci harfiniz geliyor. Evet. K. Kastamonu. Arkadaşlar Karınca. hayvan. Karınca diyerek Mert yaptı 2-0. Aynı hatayı yapmamıza ne diyorsun? Evet devam edelim. Yeni harfiniz geliyor. Evet. E. Eşek diye bize mi dedin? Çok ayıp. Arkadaşlar. Çok ayıp. Eşek hayvanından bahsediyorum. Tamam, 2-1. 2-1. Ay çok heyecanlandım tamam. Çok Yeni yapacağım, harfiniz yapacağım, geliyor. yapacağım. Kolay bir harf. A. At. 2-2. Ve son tur. Hadi. Yeni harfiniz geliyor. Evet. L. Lema. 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 Lemon neymiş diyor Mert. Ben limon anladım bir an. Arkadaşlar bu challenge'da limon dedik, kastamonu Çok sağ dedik. şeyler. Ya
Evet gerçekten köpek Tadını- balığı. Yunus. Tadı- Yunus. Yunus. Bak ağzıma Yunus. Tadını merak ediyoruz biz. Nasıl tadı? Tadı çok güzel. Hadi devam edelim de ses. Yeni challenge'ınız geliyor arkadaşlar. Gelsin. Devasa bir jelibon için yarışıyorsunuz. Oley. Ve challenge'ınız gülmeme challenge. Ya hayır ya benim Mert beni başım çok oldu. güldürüyor ama. Hayır, bu sefer ben yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Hazırım. Hazır çok mısınız? korkuyorum. Hazırım. O zaman başlıyorum. Tamam hazırız. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Ama dış sese kendisi geliyor. Dış sese sen. Gel sana bir şey söyleyeceğim diyor arkadaş. Beraber aynı anda Beraber, güldürsün. aynen. Aynı Tekrar, anda tekrar güldür. yapıyoruz o Tekrar. zaman. Tamam hadi. Hadi. Başlayın. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Dış ses kendisi. Ya desin yürüyor çocuğum senin Arkadaşlar devam edemiyorum. Tamam hadi. Tamam, tekrar. Sus, hadi, sus. Ben Sen de gülmüyorum. gülme o zaman. Hadi. Ben şu Mert gülüyor. Hadi. Ne söyleyeceksin? Başlıyoruz. Başlayın. Ne söyleyeceksin? Bir şey. Gel sana bir şey söyleyeceğim dedim ya. Ben kazandım. Yine ben kazandım. Ama çok. Bu sefer arkadaşlar hem Mert'e karşı yarıştım hem dış sese karşı yarıştım. Çünkü ben jelibon kraliçeyim. Ben bu sefer kendi kutumu seçiyorum. Dış ses. Hadi. Açın bakalım. 3, 2, 1. İnanmıyorum. Ben artık gerçekten bugün hissiyatım. Bu nasıl? Bu nedir? Unicorn. Çünkü bu da unicorn. Mert uzar mı acaba? Şöyle uzasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Marshmallow jelibon arkadaşlar. Çok güzel. Resmen kolye marshmallow ya. Çok güzel. Tam gaz devam ediyor dış ses. Şöyle Yeni bir challenge'ımız söyle. geliyor arkadaşlar. Gelsin. Gözü kapamama challenge yapıyoruz. İşte ben. Yerlerde. Kesinlikle Arkadaşlarımız da bizle yapsın. Evet kesinlikle Tamam. yapın arkadaşlar. Hazırlayın gözlerinizi bekliyorum. Hazır. Hadi. 3, 2, 1. Mert ne Ne yapıyor? oluyor? Mert eliyle tutuyor. Tutacağım. Ben de tutacağım. Bana ne? Ben bunu çok iyi anlatacağım. Hayır. Kapatacağım. Ay Tamam. kapattım. İlk kez göz challenge'da Ya kazandım. Mert beni yandı arkadaşlar. Ben böyle dursam kazanırım. Böyle Ben yapınca benim seçiyorum. canım acıdı ya. Of ya. Ya ne yapıyorsun? Seçtim. Kendi kutusunu seçti ya. İyi tamam o zaman. Hadi. 3, 2, 1. 1. Ya Mert ya. Hayır ya. Güzelimsi bir timsah. Çok Bu da tatlış. çok tatlı ama yenmiyor arkadaşlar ya. Timsah kafası yiyor. Hadi ye. Bakalım nasılmış. Mert'in jelibon yiyişi beni iştahla Timsah kafası gibi. arttırıyor. Timsah kafası. Timsah kafası gibi. çok Güzel. güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Ya hadi devam edelim. Hazırım. Yeni challenge'ımız geliyor arkadaşlar. Hadi. Yeni challenge'ımız Yazı Tura Challenge. Tamam çok iyi tamam. Ben Tura diyorum. Ben de yazı diyorum. Atıyorum o zaman. Hadi. At bakalım. Ne geldi? Yazı Öyle geldi. mi? Yazı geldi. Hayır, Yazı hayır. geldi. Evet, yazı geldi arkadaşlar. Bakacağım ya. Hemen Hayır ya, gösteriyorum. Yazı gelmiş. Yazı geldi. Mert Hemen seç bakalım. seçiyorum. Seç. Öndekini mi Tamam ki de. peki hadi. 3, Üç, 2, iki. 1. Öyle Ne yapıyor? Ya arkadaşlar Şundan niye korkar ki? Şu kadar tatlış bir şeyden kim Ya korkar? kırmızı iğrenç arkadaşlar bu ne? Ay ye. Devasa böcek jelibon. Ya bunu yemek zorunda Ye. mısın? Evet. İğrenç Evet. arkadaşlar bu ne ya? Bu ne böceği iğrenç? Merak etme jelibon. Tarantula falan. Jelibon ama iğrenç görüntüsü var. Belki de Ay, böceklidir. ağzında böcek yiyor. Ya tadı güzel ama benim midem almıyor onu. Hadi, Hadi. ses devam edelim. Yeni Hazırız challenge'ınız çünkü. geliyor arkadaşlar. Gelsin. Gelsin. Elimde 4 tane kart var. Joker'i bulan kazanır. Oo, Çok tamam iyi. ben hemen seçiyorum. Ben de seçiyorum. Tamam aldım bile. Hadi bakalım. Ya İlk kartlar kız kartları. Güzel. Oo, Son çok 2'ye güzel. kaldınız. Berabere mi? Of ya inanamıyorum. Hadi. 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 Aldım. Ya Çok hayır iyi. ya. Hayır Çok arkadaşlar iyi. yine kızı seçtim. Olacak yine. Evet Çok Mert iyi. seçebilirsin. Seç. Senin kutunu alabilir miyim? Zaten sen benim kutumda gözü var arkadaşlar. Gerçekten gözü var 3, yani. 2, 1. Ben bir şey görüyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum şuna bakar Dur mısınız? çevir bak şöyle göster arkadaşlar. Arkadaşlar tatlış. şunlara bakın. Kurmuşlar. Hadi ben bunu yiyemiyorum. Kurmuş. Aç ağzını. Hayır tabii ki. Kibar Çok kafası. üzülüyorum. Kurmuş gitti. Prensese dönüşeceğim. Ay prensese dönüşeceğim. Bizler bu videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Dilerken öpüyoruz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.